Tungod kay lami man iinom og tubig sa lubi, magkalingaw sa kog tibtib ani bala og medyo gahi tibtiban. O paningkamot giday para makainom ka og tubig ana. Sa pagtibtib dapat magbantay gid ta kay kuyaw kaayo og maapil atong mga kuyamoy. Saon na lang. Puti ng lisura ilikliho kung makulang sa kuyamoy simbako lang. Oh, nasugda naman na ala. Sige, banati. Paspasi. Para mahuman dayon. Ang uban mga bansay kay mo tibtib, dali ra kay nila. Medyo gahi na gyud kay kuwang na lang gamay nga malaya, malahing. Ang makadama ugahi ka na ihang bunot na kung mapaingon na nga to sa kuan kung dapit na sa bagol mo samot na kagahi. O bangagi dayon. Managbangag la. Sog ginaginom. Maski padungay na ni siya malaya, medyo tamis gihapon yan tubig. Kay mao man ni gitawag og one days kaning inani nga color. Oh, sige. Paspasi ginom. Banati kay napay duha ka buok. Naghuwat. Nga tibtibanan. Oh, gamay ra kay sulod nga tubig. Nya karon bukon na pod. Hala, pagbantay kay basin maapil nagkatadtad imong tiil ya. Palayon imong tiil. Medyo gahi na gid kay na. Oh, sige, banati. Para mapikas dayon. Maski gahi na kay ni, lami pod kini parisan og kamay. Oh, napikas na.